Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan, aijja mongolbar, 6 tarík Novembor 2018, aijjar hóbor óilde. Zeduggúne Arkan Times ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, onora Arkan Times ore support gorí aiyódde, yíanor zoriya Arkan Times e muúmikká aró ham ókkol goríbolla din bodin bol di aiyódde, onora fottí ekzonore Arkan Times or torfóttu tehe dilor sáñte cúkuriya. Singapuror Foreign Affairs Minister Vivian Balakrishnan Bormar mazé foóñsi Aung San Suu Kyi loiyóre Naypyidot mazé mocuwara miting goijjé. Singapur dec óite ASEAN dec ókkol mili Bormar hókumote Rohingya rifuzi ókkol wapes gosíbolla toiyari gorédde yíanot modot gorí fare fán, ar Bangladecót duk fadde Rohingya rifuzi ókkoloreyó sai aiccé buli Vivian Balakrishnan e hoiyé. Aung San Suu Kyi yó Rohingyar uore goijjé dé zulumottún hári fare fán, Arkanor hálotor uore insáni hók maruwai gorí zulum goijjé dé hálot ókkolore tazarat goríbolla komiconor dhái baindé buli ar Rohingya rifuzi ókkol wapes aiyédde óile taráre gosíbolla ek ek zaga ókkolot kemp ókkol baindé buli hoiyé. Bormar zalem hókumote duniyair ICC ttún háribolla kucíc gorí Rohingya rifuzi ókkol wapes aiyédde óileyo fizarat rakíbolla toiyari gorí Bormar hókumot nize baze nicáfani dabai ókkol, bíng ókkol besi fare dé átgoijja dec ókkol Indiya óite Cinar hañsé hóbor ókkol zanaiyóre tarár áta cúfaric gorá badde endilla arang thiañ lagaiyé dé Singapuroreyó lusanit foóñsibou buli hoi hókumote cúfaric gorár zoriya insaniyotore fora felai zalemor sáñt dedde dec ókkol buli hoi kessú hóbor ókkolot leikké diyó asé. Indian Ocean Rim Association, IORA, hoóde Indiyar beman somundoror hañsat asé dé dec ókkol ek ek dec ókkol miliyóre cóco dóri loi torki ói aibólla 1995 ot lóti baindé dé dhait mazé South Africa ukathá hísafe, dui lombor ukathá hísafe UAE Emirate murubbi gorí South Africar mazé mocuwara miting goijjé. IORA t gólibolla Bormar hókumote dorhás goijjé ar Indiyaye Bormalla cúfaric goijjé diyó asé, kintu Borma IORA t gólibolla ezazot nofa, kiyólla hoilé duniyabi insáni hókor dhái ókkol dec bidece Bormar uzu sif di aiyédde Rohingyar uore Bormar hókumote jinosaid zulum goijjé dé sabut ókkol dahái aiyédde Bormar hókumot torki ódde nái, ar endilla hosúr bonola hókumotore fúañti rakíbar zorurot nái dé IORA dhait torfóttu nogosé buli hóbor ókkolot leikké. Ekku fúañti insaniyoti dil ola cóñço dec óileyo cánti edde torkilla kucíc gorí zadde Bangladec, ze zagat muzlum Rohingya ókkolore asóra diyé, hálot iínor uore Bangladece dui lombor ukathá hísafe, chairperson hísafe 2019 ottu cúru gorí 2021 foijjonto ar 2021 ottu cúru gorí 2023 foijjonto direct chairman hísafe IORA t mazé zimma loi fare dé tokkat asé buli hóbor ókkolot leikké. Ar IORA t mazé Turkire membership hísafe ezazot diyé dé endilla IORA hoódde dhait 21 dec góilla asé, partner hísafe háñttan decó asé buli hóbor ókkolot leikké. Writer journalist duizon Ko Won Lung edde Ko Kyaw Soe Oo re Bormar hókumote nahókot 9 mac foijjonto kut háñsarit tuliyóre jútha elzam lagai 7 bosór ziyól diyé dé ítaralla Rengumor kuthot efil goríbar dorhás foóñsai faijjé buli tarár ukil Than Zaw Aung e hóbor ókkolot hoiyé dé asé. Ar Writer hóboror president edde editor Sheikh Stephen Etlaye writer journalist dinizone Rohingyar uore zulum goijjé dé Mondor Aungdongor hálotore zanai duniyair muúntun ek ek sabut ókkol daháibar fúañti fúañti Bormar hókumote nahókot Bormar hókumotor cupaiyar uore át diyé buli hoi elzam lagai bon gorí raikké. Hóbor ola ókkolottu sóiyi hóborore tulíbar zorurot de yían writer journalist dinizone zimmadarire adai goijjé dé hísafe tulí diyé dé yíanore Bormar hókumote naummait ói tarár uore zútha elzam lagadde iín sóiyi noó buli Stephen Adelaye hoiyé. Insáni hókor dhái ókkol, UN or zimmadar ókkol, endilla ham goróiya ókkole aijjó foijjonto Bormar bútore jinosaid zulúm ókkol solat asé dé Bormar zalem hókumotóre ICC turíbolla karwai gorí aiyér dére Bormar hókumote Rohingya rifujire gosíyore basibólla torika neladde endilla raitar jenalist duizonor efil habosore gosíyore Rohingya rifuji ókkol wapes aiyé fán lalsí di duniyair nozorottún gom kúalaibólla ekkán torika nelaiyé buli Straits Times hóboroto leikké. Bangladecór hókumot miliyóre Rohingya rifuji ókkolor ripatriecon gorédde ére Rohingya rifuji wapes zaibor thaim nóoite ripatrieconor karwai gorér hoói insáni hókor dhái ókkole zanadde endilla Rohingya ókkole dhimand raikké dé, sual raikké dé, iínor juab faiyé dé nái. Foila cúrut Rohingya rifuji ókkolore Rohingya hoiyóre Bormar hókumote gosíyore nizaibó dé né. Dui lombórot kúla ziyól banai raikké dé iínot mazé rakíbo dé né. Tin lombórot zanor héfazot tákibo dé yíanor geranthi hone dibo edde. Jinosaid zulúm háiyore Bangladecót assóra luwa foré fán jinosaid zulúm goijjé dé ítaralla bisar gorí diyé dé hou hoói. Bangladecót asé dé Rohingya rifuji ókkole NGO ejensi ókkol UN ókkolore din bodin ferecani zahir gorédde yían hóbor ókkolot leikké. Ar zeén niki Rohingya rifuji ókkolore zane háfelat asé dé kuñíror gaat mazé mukór uzu ouzai diyé fán óibo hoói Night Times hóboroto kathunor pikcar banaiyóre tuillé dé asé. Maundor uttore Ngain-cóngor Háir Muhammad bin Emdad Husen boc 63 bosórot Thailenor hóspitalot dabai ocúd gorédde ére 4 tarík Novembor 2018 raitor 10:30 baze entehal óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Íbaye faraillalla, decóittalla, health worker hísafe, farar eskulor zimmadar hísafe, elómor torki ói aiyé fán becá-becí meénnot ókkol goijjíl dé asé. Beggúnor hañsé duar cúaric loiyóre Arkan Timesot hóbor zanaiyé. Bangladecór Rohingya rifuji ókkole ripatrieconor abas fúinne lóti ek ek sintat foijjé dé endilla rifuji hoóde íbattún voluntary hoóiyore nize issamaik zoiyo óile zon hoóde hók yían asé dé rifuji ókkol wapes zoiya noó buli hoói demonstration ókkol gorédde yíanoré Arkan Timesor reporter Mister Saifiule interview sáñte zanadde yían óiye dé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Many, many thanks Bangladesh government, Bangladesh government Rohingyare help gorí humile de yala bole Rohingya kome Bangladesh government beci thanks zanar. Añára ki hoitam Arkan Times Rohingya Television Bangladesh Cox's Bazar district ot Rohingya kome uggwá demonstration gorí ferecani hisabe tamam duniyare ekkan insaf dibolla ki ferecani zahir goitto sar Rohingya kome. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onar nam ki nam? Amar nam Rahimullah. Onora eddukkun manúic aijja demonstration iba kiyólla goródde? Ere gorídde edin na, añárare undu Kutupalong kemor maze ICU giyattún basibolla hoiyóre Arkanottu hodin giya hókumotor fokko hoiyóre manúic aiccé. Manúic aiyóre ki hoiyé hoilé, tuáñrare añára ki loizaiyum moi, tuáñrare loizaiyum moi, en hoiyé. Te añára hoidde, añára loizar goi dóri gile, agottú añára loizabar age, ziín niki aijja kempor maze manúic ókkol asé, ín beggún nela dóri gile, Ruáingga táile de hoiyóre, tarare kaád di di nela dile, ín añára zaiyum, ar no dile añára no zaiyum, en hoiyé. To accha, to ene hoiyo onora, zehetu onora agottú ere zaiyóre e masor 15 tarik ere ziba onora Tomrullah kemp ekkanottu Nappurar maze 5 mas tákibolla hoór. To iyar bot onora decor maze keu zaiba goi ne? Añára inde no zaiyum. Ekkuare zaiyum de haron kiyán hoile, unturu ekkuare añárare kaád diyóre, Ruáingga táile sa kaád diyóre, Borma loi dóri gile ekkuare zaiyum. Abbar untu zaiyóre kempot táki mode no háribo kiyán hoile, añára ere de kempot así, ya ere de kempot táki bole, untu kempot ke za bole añára. Hon ere añára tu kiyo kiyo, lok bol kiyo goi, iyan to añára bout bala ar ke zaiyóre kempot táki tuare. Accha, to onora ekku zaiyóre NVC card la ken gora foribo, NVC card la ken gora bade onora nagensa card dibo, to bade data gun taratari foóñsai dibo, UNDP to tiya dibo. To iyan babote ki hoito sar? NVC card to ken gora foribo hoile, NVC card or mane óilde bideci ekkan card. Añára nizor wotonot zaiyóre bideci card loiyóre zindigi gora foribó de gile, añára to NVC card iyan lowa kiyólla forer? Añára iyan loiyó. báca, yían onora embassy gáte keén goittó no só ar ki. No só. Ze Rohingya koume kiyó na, bini goittó Rohingya koume hoibálla saá de, añáráre zete duniyar muúntu zibá onora delegation asé, añára loi zaibálla asé de, ICC, International Criminal Court ttu basibálla asé de. Zete añárattu beci dor lage Borma hókumotoré, añárattu Allah buli, añára zana haibo, añára UN or protection sai añára Arkan State or modde. Ar embassy hoó de ibá añára dibo, hoó de ibá embassy hoó de ibá bideci tákar. Añára kiyólla embassy kar, bideci tákar ibá loitam. Añára kiyólla decót fot asé, decót óar babujud, aijja añára decót modde, añára decót bair gorí dibo. Añára Rohingya koume hoibálla saá. Ar Rohingya koume hoibálla saá de, añára Rohingya terror saá hoiyóre ze ICC camp or modde fura Arkan State or modde, ze Rohingya musolman ókkolore, aijja refugee banai raké beggún age Rohingya terror saá zodi tará mani loiyen hoile, to añára dibo de biccác gorí ore, añára decót añára zaiyum. Zetó foijjonto tarare citizenship firai no de, etó foijjonto añára decót añára no zaiyum. Héilla Rohingya koume ere hangama gorer, takliban 1000 foijjonto Rohingya koum ókkol óiye Bangladesh, Thenghali, newly arrived Rohingya refugee camp ot. Ar zete Rohingya koumore, zete loi zaibálla, zete UN, zete United States, zete modde Rohingya koume insaf diye, UN sára hondilla gorí tará decót loi zaibálla, Borma hókumote saá de. Yíanor modde hámaka UN hoó de ibáttu táka zorurot buli ore Rohingya koume hoitó saá, UN or link sára kibábe Rohingya koumore e hoó de ibá loi zaibo? Zete kiyólla insaf diye de Rohingya koume international community re, ere UN sára zodi Rohingya koumore loi zaibo hoile Rohingya koume ferecani zahir gorer. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.